Ok, bueno, aquí lo que dicen estos chicos es que la vida es una sola, hay que vivirla. Yo la verdad no me quiero llenar de barro, de lodo, pero aquí estoy con mi amigo Eric, que me va a dar un paseo en este TV, así que vamos a ver cómo me va. Dale, Eric, ¿estás listo?